Halo, semoga kabar kalian sehat selalu. Video ini tentang photobook atau buku fotografi. Sebelumnya dukung channel ini dengan subscribe. Oke, buku fotografi atau photobook itu beda dengan fotografi book reference. Jadi buku fotografi beda dengan buku-buku handbook tentang fotografi. Photobook itu bahan dasarnya adalah photo story. Nah, sebagai photo story, photobook bentuknya bisa dokumenter, bisa jurnalistik, kemudian bisa karya personal atau personal project. Nah, sesuai namanya, photobook yang personal itu sangat syarat dengan sentuhan pribadi, meskipun untuk dikonsumsi oleh publik. Karya-karya yang personal ini dia bisa sangat estetis, bahkan ekspresif ya. Ada banyak contoh-contoh photobook yang sudah terbit di Indonesia. Ini ada contoh photobook karya Ardiles, sangat simple. Dia cerita tentang kehidupan di rumahnya. Kemudian ini ada buku Kilas Balik, buku fotografi reguler yang diterbitkan Antara. Dia kemasannya seperti ini. Jadi di dalam photobook, packaging termasuk desain, kemudian pemilihan material seperti pemilihan kertas, kemudian tekstur dan seterusnya, itu menjadi satu kesatuan pesan photobook itu sendiri. Nah, karena photobook itu adalah photo story, maka photobook beda dengan kompilasi foto. Kalau kompilasi foto kan foto-foto terbaik kemudian disusun sedemikian rupa, dicampur, sangat luas temanya. Nah, photobook temanya bisa sangat spesifik. Nah, ini juga ada photobook, dia dikemas dengan kardus. Ini salah satu photobook yang saya suka, karya mahasiswa saya. Photobook ini judulnya Pengungsi, tentang sekolah pengungsi UNHCR dari Afghanistan. Tapi sekolah ini adalah sekolah swadaya ya. Dan yang membuat saya sangat apresiasi adalah project ini lahir di masa pandemi. Jadi ketika dia mengerjakan tugas akhir itu corona sudah melanda, jadi dia dengan materi yang ada, kemudian kita editing bersama, jadilah satu photobook ini. Sekali lagi, karena photobook itu bahan dasarnya adalah photo story, maka photobook bukanlah album foto, dia bukan kompilasi foto, tapi foto yang telah melalui editing. Karena photobook memuat storytelling. Karena photobook perlu storytelling, makanya kalau kalian mengerjakan photobook, kalian perlu dibantu oleh editor atau desainer. Kalian juga bisa mengajak teman kalian yang paham storytelling, bisa memotret untuk memberikan feedback. Beberapa tahun yang lalu saya sempat mewawancarai Markus Seden, dia founder Photobook Museum dari Jerman. Nah, mari kita dengarkan pendapatnya tentang photobook di Indonesia. I think we have a great progress here right now, especially in Indonesia. Let me focus on that. After a few years building up a network, making workshops,
entertaining and educating young photographers in bookmaking. There were great results, there's a great progress. And comparing maybe it to the Western culture of photo book, I think there is a real good level right now. So compliments, you do quite well right now. Okay, and how about the trend? No, there is. I think let's look a trend in photography in the book. Let me see, or let me say, it's not so much about the trend. It's more like photography in general is changing. Today, everyone is finally a photographer. Everyone has a smartphone, is making photos. So photography is becoming very democratic, very popular. So on the other hand, also the photo bookmaking and the culture becomes quite popular, but it's changed also the role of the photographer. Everyone can do the master shot if he's at the right time, at the right place. So bookmaking in this case, making content and making stories out of photography is becoming much more important. This is also a trend in the West, the narration, the storytelling, and the trend maybe is finally going to the photo book, no? Because this is visual literature, it's a global Esperanto, it's a new language and it's a worldwide language. So let's educate, let's make progress, like improve our skills, and I've seen very, very great results here in Indonesia. Yeah, to get paid, this is a good question. To be honest, I don't know how it will develop. I see also that photojournalism is changing. The news, because everyone is now a photographer, means that it's a big concurrence. But let's take Buku Boy, one of the photographers who made all this book about the volcano eruptions. I think this is a great innovation. He is the one, he can now use the book, print it for cheap money, look for fundraising. He's kind of a character and a personality which finally goes for his own. There is a big chance to go for that, but how the whole photojournalism news payments exactly will go, I have no idea. But I have to say, finally, I see that it is making a living is not easy in most of the parts of society everywhere. So let's see how it goes on. Thank you very much, Marcus. You're welcome. Itu tadi pendapat Marcus tentang photobook. Saya juga mewawancarai teman saya, Andi Ari, yang belakangan mendirikan Gue Ari Gallery. Ini cuplikan wawancaranya. Kalau menurut gue, kedepannya buku fotografi itu dia kayak dia menceritakan dirinya sendiri. Itu rasa lu gitu. Nah, itu jadi personal. Gue yakin kita akan sampai pada waktunya kita paling nggak kita ada festival buku Indonesia misalnya. Itu menurut gue pada satu titik kita akan sampai ke tempat itu. Tapi peran paling penting adalah bagaimana teman-teman itu mulai memperlihatkan buku fotonya kepada siapapun. Jadi tradisi itu harus dimunculin dulu. Pentingnya buku foto, nyenengin diri sendiri. Ada kenikmatan di situ menurut gua. Semangat hidup ada di buku fotografi. Kalau lu bikin fotografi, semangat itu pasti ada. Semangat lu motret, semangat lu bangun pagi, semangat lu nepatin waktu. Menurut gua passion lu ada di situ, pasti lu bisa bikin buku foto. Nggak perlu banyak sebenarnya, dari 200 juta ya menurut gua. Paling misalkan 1000 aja. Hobi banget sama buku foto di Indonesia, pasti ada. Dan nanti festivalnya akan bakalan ada ya? Pasti ada. Harusnya ada. Okay. Dan bahkan kita bisa jadi tuan rumah buku foto itu sedunia loh, seglobal. Atau minimal Southeast Asia ya? Southeast Asia dulu deh yang berlebihan. Southeast Asia dulu, bener loh. Yakin gua. Oke, terima kasih Andi Ari. Sip. Itu tadi
wawancara dengan Andi Ari sebagai penutup video ini. Semoga bermanfaat. Kalau kalian punya pertanyaan tentang photobook, silahkan tulis komentar di bawah ini. Terima kasih sudah nonton. Dukung channel ini dengan subscribe. Stay safe dan sampai ketemu di video berikutnya. Terima kasih.